ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯕꯨꯠ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯕꯨꯠ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10ꯒꯤ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯃꯨꯛ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯅ ꯁꯥꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯁꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯖꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯗ ꯑꯦꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯄꯦꯜꯂꯤꯅꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯐꯥꯎꯅꯤ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯣ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯅꯪ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ मधु ताबद थाबल अमदि संतोषना अदुदि कौरु येंसी हाइना संतोषना हाइरई मतम अदुदा शक्तिजेना हौजिक कौबदि यारोय होरेन नुंदांग कौगदबनि हाइना खुमई वाफम अदु तार मतुंग संतोष अमदि थाबल दु हाइफम खंगदना नुंगाइबगुम तौरी मसिदगी मखोय अहुम दु होरेन नुंदांगदि सोइनरगुम सी हाइदुना यानखी मसिगी मतुंग मखोय मागे युमदा हनरकले आसुमना मतम दु हौख्रब मतुंग नुमित तपना तासिल्लई मसिदगी मखोय अहुम दु हाइनखिबगी मतुंग इन्ना नुमिदांग थोरक्तुना पुल्लमी मतम अदुता थाबल अमदि संतोषना कौरोनगी लाइदो हाइना हाइरई मदुदा शक्तिजेना मफम साब अमद कौसी स्वासिदरी यारोय मी उनी हाइना हाइरकलमी मरुदगी थाबल अमदि संतोषना कदाई वाइदा कौदुनो मी उदनबा हाइरगदी अहिंग कौबा ताबनी हाइरकलमी मदुदा शक्तिजेना लेकाईगी एलपी स्कूल अमनबा अमन लैरिबा अदुदा कौरसी हाइरमी मफम अदु पलकपदा संतोष अमदि थाबलना असिगी मफम सिदी गहानवाई नुपा अमा थौरी यालगा सिखिबनी हाइना यारमदी अदुबु शक्तिजेना मसी नतना अतै मफम लैते हाइबदगी होय फरे हाइनदुना यानरे असुन यानरबा मतुंग मखोय अहुम अदु एलपी स्कूल अमनबा मी तमखिद्रबा अदुदा लाकले मखोयना असोम लाकपदा शक्तिजेना केंडलगा बैखटका दुकानदगी लैखिसी हाइरमी असुमना हाइबदगी थाबलना सेन पुथोक्तुना केंडल अमदि मैखेतु लैरे मसिगी मतुंग मखोय एलपी स्कूल अदोमदा चंगई तौगदौरिबा थबक असि कयामुक जामना साथीगदौरिबनो हाइबदि मखोय खंखिरे थाबल अमदि संतोषसु अदुमंगाई थिंगावलिंगावनी मदुदा का हेना खंजिलुदे हरावबोय करिबोय थाजदबगुमसु तौरी मखोय मसेल अमगा ओनसिनदुना सोइथी सोइखत तौदुना असुम लाकली असुमना लाकपना मखोय एलपी स्कूल अदु यौरे मतमदु यामना थेंगबो ओइद्री नुमिदांगी पुंग 3 तारकपदा मंगाइरी असुमना मफम अदु यौरबा मतुंग मखोय अहुमदु मफम साबा अमदा फमथै अदुगा मखोयना पोरकपा केंडल सिंग अरुदगी केंडल अनि चुखतली मसिगी मतुंग मखोय अहुमदु फमलगा वा हाइनरई मतमदुदा शक्तिजेना संतोष अमदि थाबलदा हाइरई मतावनी हौजिक थबक हौरगदबनी तौगदबा मवोंगदु आई हाइरके हौजिक केंडल अहुमसी काप अममम लापनरगा ट्रायंगल के शेपता थांगदबनी अदुगा थौरम असिदा यावगदबा अखोइना खोंग्राई चलगा फमगदबनी
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯋꯩ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯅꯝꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯅꯝꯅ ꯎꯋꯩ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯪꯉꯤꯕ ꯎꯋꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯪꯉꯤꯕ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯜꯒꯤ ꯁꯦꯞꯇ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯅꯔꯒ ꯃꯇꯥꯏ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯕ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯍꯜꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯉꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯉꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯁꯟꯇꯣꯁꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯐꯝꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇꯨ ꯈꯪꯀꯤ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇꯨ ꯀꯤꯃꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯪꯈꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯀꯧꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯦꯡꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄꯨ ꯄꯤꯁꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ
Saktijen Thabal amati Santosna kanna chelakpa aduda pisakna hai kari taunaragen hei nakhui mayamna brung chelakli siba nungdang sida tawhaidin hei asomna ipu pisakna hairakpa aduda Saktijenna ipu kaisu tawdeda walking chelambane asomna hairaga makhoi prap chatli maduda hanaduna kaisu kanadabada nahana maiba saraga mang thali haibaduni ne ha asomna ngang duna satki aduga makhoi mamanaba ahum adusu punna lakminari masigi matung Thabalna Saktijenda akhoina kendal adu muthallamdre madu kaisu taroidra haina hangi maduda Saktijenna aidi khangde sigi thabak asi ngasin ahanbani haina khumli maduda Santosna nangdi masi kadai dagi tamhuri buno haida hangi wafa maduda Saktijenna aikhoigi boarding da pula leminaramba harjinna hairambane madi masigi thabakse ahum marirak tawkhre hai adubu sunglak lakte hairami adubu imanabasingda phagi oina sum tawbagi oina onthokre su hairami Saktijengi wafam aduda Thabalna yamna ngakna kaino haisiba mana kawraga laktraga aikhoina kawdina laisina sina karigi nangna laiwadubu ahenba hapchiluraba mi nangbo kaide ahenbano he ai fawba kawdana anida khaliduda Thabal amati Saktijenna kanna wari sanari Santoski lukhamda kanagumba amana khupakna tharai maduda Santostu hoiba hairaga kanna seli mahana asamna senkhiba aduda Saktijen amadi Thabalsu matung inuduna seli masidagi makhoi ahumdu khara selaga wabadagi amuk lepi aduga Thabalna Santosta kaino mataw nangna kanna senkhriduna kana kaidorageba asumna Thabalna hangba aduda Santosna magi lukhamda kanano khangtaba amana khupakna tharai haina tamki maduda Thabalna as kaino khuna hi tawdisibo kande yumda hanarasi aduga hayeng nongalaga phagibasu yayeba asumna Thabalna hairakpada Saktijen amati Santosu hoi aduna pharani haiduna makhoi yumda hanarakle masigi matung makhoi magi yumda yungaduna sak chathoknaraga phamungda tumna khre asumna matamdu haukhre ahing nongyagi matamni Thabaldu yama nungaina tumli matam aduda magi makokta kanagumba amana tapna nalai adumna tawrakpa aduda mahak thoina khalude adubu tapna nalambadagi khotpagum tawrakpa aduda mahak mamit khangpang pangi aduga makok adu mathaknomda phat jengkhatkhi matam aduda mami sami karino ama ukhi madu ubada mahak soi laukhiduna phuk haugatlaga phajana phammaga yengi matam adudadi kana amata leiramkhide adubu mahak masa adu kibanadi loire masidagi mahakna phamung adugi akoibadu koilei leiduna yengi asumna yenglingai tansa aduda magi kangkhata karino ama khoro khotpagi khonjal tarai khonjal adu tabada Thabaldi masam chap jungkhali phamungda phan chongkhali aduga kari oira zatno khanduna tuminna leiri tanja aduda saksangda kanano ama leibagi khonjal tarai madu tabada Thabaldu kiman khibana mamabu kanna kaurai mahangna asumna kaurakpadu tabadagi magi mama amadi mayamba ahandu sensellai aduga kaidore haina hangai maduda Thabalna saksangda tamnare mi ama leibagi makhol tai asumna Thabalna hairakpada Thabalgi mayamba ahan aduna hera Thabal nang sidi adudi aini ne aina esing thakpani karino nangu kigankhre mayambagi wa aduda Thabal ne hektai aduga makhatana magi kakhatasu karino khangtaba amana khoro khotli hainasu tamki maduda Thabalgi mayambana kari leino ne haina nontharaga yengi maduda makhoigi hongdong aduna kaujek ama pharaga saraga lerami madu ubada Thabalgi mayambana as hongdongna kaujeng pharaga sabanida singongdagi jangakpa oiramgani pakhanda khanjalladana asumna Thabalgi mayambadu ngang tuna thokre masidagi mamasu kaisunatabada pangkhan khanjanganu hairamlaga thokre masigi matung Thabalsu phamungda hiplaga khalli aingonda tawramba singdubu iyamba kaujeng amati hongdong oiramlaba adudi aina nokhatpada uribaduna kari asumna khallaga mahak tuminna tumkhre masigi matung Santosu magi phamungda nungaina tumli tanja aduda magi kada kanagumba ama sangakpagi sagum phangki
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯉꯛꯄꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯉꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯍꯤꯞꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯃꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯨꯠꯊꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯣꯏ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯂꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯝꯃꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯐꯤꯗꯛ ꯀꯟꯕꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯈꯔꯣꯝꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯕꯨ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯅꯥ ꯁꯤꯔꯖꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩ ꯈꯨꯀꯧꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯩ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯨꯠ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯄꯨ ꯄꯤꯁꯛꯀꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯪ ꯊꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯕꯣ ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯇꯣꯁꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯨꯔꯁꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯅꯔꯨꯔꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯄꯨ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯄꯨ ꯄꯤꯁꯛꯇꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯏꯄꯨ ꯆꯥ ꯊꯛꯏꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯨꯕꯗ ꯏꯄꯨ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯎ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ
asomna pisakna nokmi hairakpa aduda Saktijen thabal amadi santos ingak ngai aduga ipu pisakki manakta phammi maruda thabalna ipu pisakta makoina tawriba singadu loina hairami wafam adu tarma matung ipu pisakna hairi madu natro nakoina pamlibase ha laidu thoraga nakhuida aki akhang piraknaba haidana kauriba natro ha ado thora ha aduga karigi kiriba noina pamibadu haiba yadro pisakki wafam aduda Saktijenna as ipu madi lai su khangdi lakti su khangdi aduna kamai hanguni no lakku suman laktaba suman hai angawbau nakhoina kawgadoriba lai adugi mawung matau makoina lakpagi sahum karamana tawi haibana chingba kari amata khangdana hekta kawba yabraiba ha Saktijen amati ipu pisaktu marai oina yennarakadore khangbadagi thabalna wa marak thatlaga ipu adu hojikti haukhre aikhoi sigumbase matung naw tawroiba aduna aikhoina kawriba buto ipuna amta tanbiyo natradi aikhoi tumphomga amata khangdreda asomna thabalna haibadagi ipu pisakna hoi haiduna yaraduna horen nungdang wairam yenba laba achouba ama poru madu yeling thagadabani hairakhi masidagi makhoi mamanaba ahumdu hoi hairaga ipu pisakki yumdagi thoraklei masigi matung matamdu haukhre numit adugi numidang wairamni Saktijen thabal amadi santos ngasai ayuk ngantadagi yen thibada awaba ama oire phana yamna sangna saturaba matung yenba laba achouba phajaba ama phangduna leidaga poraklei masigi matung ipu pisakki manakta laklei aduga lai khoiram binaba haiki masidagi ipu pisakna fare adudi satlasi haiduna ngarang mukhoina lai kokthokiba mi tamna khidraba school amanba aduda laklei masidagi ipu pisakna mafam sab amada makhoi ahumdu phajana phamhalli aduga lewa khara sonba hori aduga yenba adubu thadokhrei matam aduda yenba adu matie khara satlamaga phadat kalamlaga bom tuduna sikhi madu ubuda makhoi mamanaba ahumdu khangpre khangi masidagi ipu pisakna lairon khara solaga khubak ahumlak khuraga aham haina ahumlak khawdiami aduga makhoi ahumda hairi yare loire yense nakhoi thonglaga saruro aduga tawgadabu horen thongba loraga yengi makok adu la amata haplaga lainagi saruk tamlabani hairaga thado uko yare salasi asamna hairaga makhoi mari punna laklei matamadu da thabalna ipu ngara ipuna aikhoiga thingnabada nahana maiba saraga mangthali haidubu karino hai nakhoina ngara kawbada lakhiba laidu natine noya tamnaribase mafam asida ariba lai atama ama leiribani madugi atama dunanine mafam asida lai ngadana kayani sure ha laknakhibado nati asuk lukhraba mafam angang nubi phawba school tamang ngamdana tuiba mafam asida nuna tawriba dubu chumlibra haibanida ai lambi asi phawgal amdrabadi nakhoiga aiga su thingnaroi aiga thingnaramdraba ha lorene nakhoi yenbaraga satnaba yarodoribani nakhoina tumina changkhiba aduda aidi nisa season lagadoribra aidana khallubani aduga noidi nisadagi hena sathiba pot ama season naraga leiramene noi sifam napam khangoi hei lai haiba sei phagi yaba pot na tene se ipa ipuna hainaba pawrodo angang lagnaba chopa phangi ahal lagnaba kappa phangi aduga lai da lagnarabadi sibana ba phangi haiba sei kawunuko fare hawa saro yendo ado noi makuk thadokpodo kawunuko asom na hairam laga ipu pisaktu lekai punima marup tinaba chakhrei matam aduda makhoi mamanaba ahumna makhoi tawriba thabak adu khalluraga asum kinarakhi masigi matung makhoi Saktijen hoigi yumda yen adu thongba thakpa tawki aduga ipu pisakna haibagi matung inna la amada haplaga Saktijen gi mapana yen adugi makok thadokhi masigi matung makhoi saba thakpa loraga thabal amadi santos mayumda hankrei wari asi mata gasida loijare wari asida soikhiba lamkiba wahi wata khibik tabi riba singna pukchal sauna na pigani